Lmelk-nni yessken-iyi-d daɣen asif anda ttazzalen waman n tudert, yeṣfan am ddjaj yettreqriqen, i d-ittfeggiḍen seg ukersi n lḥekma n Sidi Ṛebbi akked Izimer. Di tlemmast n ubṛaḥ n temdint, tella ṭṭejra n tudert iwumi i d-yezzi wasif, tettak-d 12 n lɣellat, mkul aggur tettak-d lfakya, iferrawen-is d ddwa yesseḥlayen leǧnas. Ur tettuɣal ara ad d-tili deɛɛussu. Akersi n lḥekma n Sidi Ṛebbi d Izimer ad yili di temdint, iqeddacen-is ad t-ɛebden, ad walin udem-is, yerna ad sɛun isem-is ɣef yinyir-nsen. Ur yettuɣal ad d-yili ṭṭlam, ur ttiḥwiǧin tafat n teftilt, ur ttiḥwiǧin tafat n yiṭij, axaṭer d Sidi Ṛebbi s yiman-is ara ten-inewwren s tafat-is, yerna ad ḥekmen yid-s i dayem. Lmelk-nni yenna-yi-d: Imeslayen-agi d imeslayen iṣeḥḥan, yerna deg-sen lettkal. Sidi Ṛebbi yettwellihen lanbeyya, iceggeɛ-d lmelk-is iwakken ad d-issken i yiqeddacen-is ayen ur nettɛeṭṭil ara ad d-yeḍru. Atan ihi qrib ad n-aseɣ, am rrezg n win ara iḥerzen imeslayen i d-yettuweḥḥan di tektabt-agi. D nekk Yuḥenna i yeslan yerna walaɣ ayagi merra. Mi sliɣ yerna walaɣ annect-agi, ɣliɣ ɣer iḍarren n lmelk i ten-id-isseknen iwakken ad t-ɛebdeɣ. Meɛna yenna-yi-d: Ḥader ad tseǧǧdeḍ zdat-i, axaṭer nekk d aqeddac n Sidi Ṛebbi am kečč am atmaten-ik lanbeyya akked wid iḥerzen imeslayen n tektabt-agi. D Sidi Ṛebbi kan ara tɛebdeḍ. Yenna-d daɣen: Ur tteffer ara imeslayen i k-d-ittuweḥḥan di tektabt-agi, axaṭer lweqt i deg ara d-ḍrun qrib ad d-yaweḍ. Win ixeddmen lbaṭel ad ikemmel di lbaṭel-ines. Win ineǧsen ad ikemmel di nnǧasa-ines. Aḥeqqi ad ikemmel ad iddu s lḥeqq. Win umi yeṣfa wul ad ikemmel tikli-ines s wul yeṣfan. Atan ihi qrib ad n-aseɣ. Ad fkeɣ i mkul yiwen akken yuklal. D nekk i d Alfa, d nekk i d Umiga. Yeɛni, d nekk i d lḥerf amezwaru, d nekk i d lḥerf aneggaru. Lliɣ si tazwara alamma d taggara. Am rrezg n wid yessarden tijellabin-nsen, axaṭer ad sen-yettunefk ad ččen si ṭṭejra n tudert, yerna ad kecmen si tewwura n temdint. Ma d iɛdawen n Sidi Ṛebbi, iseḥḥaren, wid ixeddmen cceṛ, wid ineqqen timegraḍ, wid iɛebbden lmeṣnuɛat d ssadat, wid ixeddmen ticmatin, d wid yeskiddiben, ama s imeslayen-nsen, ama s lecɣal-nsen, ur keččmen ara ɣer temdint. Nekk Ɛisa Lmasiḥ, ceggɛeɣ-d lmelk-iw iwakken ad d-ixebber tijemmuyaɛ n imasiḥiyen s wayagi merra. Nekk seg iẓuran n ugellid Dawed, d axalaf i d-yekkan si lǧedra-ines, d itri yettfeǧǧiǧen taṣebḥit. Ṛṛuḥ iqedsen d teslit qqaren: As-d! Kra n win ara yeslen i yimeslayen-agi ad d-yini: As-d! Win yeffuden ad d-yas, win yebɣan aman yessidiren ad isew baṭel. Ad ɛeggneɣ i kra n win ara d-yeslen i yimeslayen i d-yettuweḥḥan di tektabt-agi. Ma yella win i izeggden imeslayen, Sidi Ṛebbi ad d-isseɣli fell-as tiwaɣiyin yuran di tektabt-agi. Ma yella win i yesneqsen seg wayen i d-ittuweḥḥan di tektabt-agi, Sidi Ṛebbi ad s-ikkes amur-is si ṭṭejra n tudert. Ur ikeččem ara ɣer temdint iqedsen iɣef i d-tettmeslay tektabt-agi. Win i d-iweḥḥan annect-agi merra, yenna-d: D tidet, qrib ad n-aseɣ. As-d a Ssid-nneɣ Ɛisa. Amin. Ṛṛeḥma n Ssid-nneɣ Ɛisa ad d-ters ɣef mkul yiwen.